Nahagad kita akong pabor sa imo, pre. Ay sus! Yang pabor na yan? Aram ko kung saan yung paduman. Kwarta. Estadong maray. Maragong ka parang manghinaw, pre. Pasablad akong 600, pre. Na! 600. Saktong maray. Sarong case ning Red Horse. Aram mo naman na tigchichismis ka mga kataid ta. Na prainom kang maray. Na! Ano man nakukuha mo kayang pag-inom-inom mo? Parang talaga yan kayan, pre. Kung dakol kang problema, may kang maisip, kundi mainom na sana. Ay, boray, pre. Yang problema, dawa anong pag-ibuon mo, dawa pirang kiss pa, na arak maubos mo. Dahil talaga yan mawara. Problema manggirara yan. Iyo talaga yan, pre. Pero tanay ikaw, pre. Tao dahil ka nagiinom. Yang hapot na yan, dawa anong papagbalik-balik ta doon, ang taong day nagiinom, saro lang ibig sabihin kayan, mayong kwarta, iyo pa yan, pre. Kaya pasablion mo muna ako ng 600, pre. Paana kaya ko dahil sa kuyang problema. So bago pa nga na ko nagtataram na mayo akong kwarta. Hat lang. Ano man kaya problema mo? Iyo kaya ning nagurang na kita digdiyo sa kinaban, sa kakatrabaho. Pero sagkod nun yan, di pa manggiray kita nakabakal ning motor. Iyo kaya yan. Pero minasa na nagiinom. Iyang tigbabakal mo ning harap, kung tigipon mo sa nayan. Sa sarong simana, nakaipon ka na kuta ning mga 600. Sa sarong bulan, igwa ka ng mga 2004. Tapos, kung sarong taon ka yan, igwa ka ng mga 28,000. Sa tulo rapat na taon, makabakal ka na kuta ning motor. Ano man kaya? Pre, minas na nagiinom. Maray ko ta, pre. Pero ikaw, pre, diba, ever since, di ka pa nakatesting mag-inom? Ay sus! Daw, sisay pa nga puton mo dyan. O si mga kataita, padidiw mo pa yan. Dahil pa man lamang ko kaya nahiling na nag-iinom. Ano makukuha mo kayan? Tanong tipay ka nakabakal ng motor, pre. Ay, iyo no. Tano daw? Dahil nga na ko nag-iinom. Pero tano hanggang ngunyan? Dahil pa mangyari ko nakakabakal ng motor. 600 niyo. Magbakal ka naman ng arak, mainom kita. Akala ko ba di ka nagiinom? Nagyan na. Mabakal na ako.